Kemarin katanya banyak yang bilang dikasih nektar aja om. Kalau dikasih air gula saja biasanya suka nyilet. Akhirnya saya beli guys. Dan ternyata harga nektarnya lebih mahal daripada burungnya. Tapi memang benar si burungnya langsung lahap nyedot nektarnya. Tuh lihat guys, sedotannya mantep banget. Namun sekarang saya teh bingung guys. Burungnya gerabakan mulu. Gak mau diem guys. Gimana tanggapannya suhu? Aduh, jinakin dulu apa gacorin dulu?